Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar larni Miqyaer mr-eu garkawv mae. Noeqpov noeqpar-eu aqjeq nae jeqhuq yabae ta. Noeqshaq-eu jeq nae bae-eu mae. Miqyaer-anr nae dovle-euq noeqshaq-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq yangae keuvni iqbax noeqpov-eu jeq bidov lar-eu mae. Khoerlof-aer bidov lar nar, noeqshaq noeqyanq-eu jeq maqpar jav mae. Aerkhawf, mirtsaq-anr nae dovlar-euq noeqshaq-eu jeq-aq, saeflaf-eu mae. Miqyaer-anr nae dovle-euq noeqshaq-eu jeq-aq, nuima lafkhoer aqgeu jeq bidov lar-eu nga laer sharnoeq sher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-awr yanoeq pov yanoeq par-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 7, yawhuiq 51 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Ngar shawrlarni ngaq-euq iqbax yurdzae naeqlaf-awq. Saqlaq saqbaev navmaqtser pyurlarni ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngaq-euq shaqyoeq-anr nawq nae ngawqkhaef ngawqkhoe jir-euq khawf, ngar laqkhaq par caer lar nyani, laqkhaq caer-eu dawqkawq deuq ngaq-anr bigaq laf-awq. Nawr ngaq-euq iqbax-anr maqhaw ni myavnuiv mitaeq-awr, yawlaeq yawca jeq dawqtawvluf-anr yurdzae naeqlaf-awq laer aer-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer yanoeq par-eu jeq pyeuf-eu mae. Noeqpov noeqpar-awr nae iqbax-anr nae yaghawq caev caev-eu mae. Khoerlof-aer maqngeur nar, iqbax mr-eu jeq-anr tafler-awr, aqdui shirdzeur ghaq-eu gar dur-eu ghaq, aqdui iqbax lafkhoer aqjox-aer par daef dav ghae lef nya nmr laer aer-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-eu uqtaf, yawqha-euq lafyaq baf-awr ngaq-euq maeqnan yalar mae. Lafyaq laer aer-eu-aq, nuisar ya-eu jeq maqngeur-a. Khar keuvle-eu shaqyanq jeq-anr awqdaq-awr, nuima zifdan ni ghae-eu lafkhoer, Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu jeq-anr aer-euq mae. Yeqsur aqdui kakhof-eu jeq yani aqyawf arnavni daq-eu nga. Teugar durni, kakhof-eu jeq ya-eu laer laejae-eu tsawrhaq Yeqsur lof-aer yadaq-eu jeq-anr aermawf mae. Teujeq-aq, yawqha-euq lafyaq mae. Noeqpov noeqpar-eu jeq-aq, noeq-eu jeq taef-aer maqngeurni yamr dovlaf-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 66 yawnyir 18, 66 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq nuima lafkhoer iqbax-anr gaqlaw nmr-aq, Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na yawshaef lafkhoer jawrluf ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq byae nar, yawyanr lafkhoer jawrluf-a siq. Yawqha-euq tsawrhaq pyeuf-eu Kalizaq deuq-anr gaq-eu ghoer-eu tsawrhaq, yawshaef lafkhoer jawrluf-awr, aqyawf baqdanae aqcawq iqbax mr-eu jeq maqjav. Aerkhawf, yawqha-euq cawq Kalizaq deuq-anr byae-eu tsawrhaq, yawyanr lafkhoer jawrluf-eu mae. Yawyanr lafkhoer canluf-awr, yawqha ghaq aqgar irluf-eu garkawv maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, yawyanr khoer-aq, aqyawf-anr myavbaef bibaef ir-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yamawr luf-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr. Kali nae aqdui-anr biftaq yaf-euq dawq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq Kalizaq cawqcawq yagaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqpov noeqpar-awr nae taef-aer Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer urler nya-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf nuima par-awr nuima yaq yawnyir-euq nuinoeq nuima lof-aer maqpyeuf lar nar, mqtav mirkhanq lafkhoer maqya urler-a. Yawqhar yawqha nuima nanqyuni taq-awr, yaq yawnyir-euq nuinoeq nuima lof-aer pyeuflar-euq tsawrhaq, mqtav mirkhanq lafkhoer dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq mae. Maqnoeq pov maqnoeq par gar nae mawrlar-eu jeq-anr, keuvle-eu jeq-anr tanqpuq ngae taef-aer, noeqpar-eu janrgeuf-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Jarlif lafkhoer aqdui-anr bisiq nya ni aer maeqnaeq laf taq-euq tsawrhaq oeq ghaq jawr mae. Tiq ghaq Pawrluv mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 11 mae. Nyiq ghaq tiq ghaq aqyawf-euq tsawrmyanr Aqkaq laer kur-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq tiq ghaq mae. Yawrsuv sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 20, yawhuiq 7 yawnyir 20 mae. Smr ghaq tiq ghaq Sawrluv mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 15 yawnyir 24, yawhuiq 15 yawnyir 24 mae. Oeq ghaq tiq ghaq Yurdav mae. Maqtaeq yawhuiq 27 yawnyir 3 hawr-eu 4, yawhuiq 27 yawnyir 3 hawr-eu 4-anr hawsher. Tsawrhaq heudeuq-aq, mrlaeq ngae iqbax maqnoeq pov-eu deuq mae. Khoerjeur nar, aqyawf yawoer lof-aer par pyeuf khof-ir-awr, par daef khof caw ghae-eu mae. Iqnan tsawrhaqzaq tiqpav na deuq teulof-aer dur mae. Puqler mawrler ngae taef-aer noeqpov noeqpar-eu janrgeuf saefle-awr, khoerjeur nar, aqyawf yawoer lof-aer par pyeuf khof caev shaw-eu mae. Aqdir iqbax noeqpov noeqpar nar, laqkhaq caer-eu jeq ya-awr, iqbax pyaeq-eu jeq ya mae. Yeqsur aer-eu, iqbax noeqpov-eu maqloq-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq 99 ghaq-anr laqkhaq caer-eu navmaqtser, aqdir iqbax noeqpov-euq nar, iqbax noeqpov-euq iqbax yaq tiq ghaq-anr mq khoertav laqkhaq caer dzaeq taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, aqcawq iqbax noeqpov noeqpar lar nyani, iqbax noeqpov-eu deuq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov nae yamaeq naeq-ir-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 55 yawnyir 7, yawhuiq 55 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, khaqyae-eu tsawrhaq deuq daefjeq daefkawv bipar-awr, nuinoeq bipar lar-awq. Aqyawfmaf-anr Sanqpaq Miqyaer jawr paw bi ghoflar-awr, ghawqshaq bi haw gaq-awq. Aqyawfmaf Miqyaer jawr paw ghoflar ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq taef-a. Daefpov daefpar-eu jeq-aq, tiqpov taef mae. Aerkhawf, noeqpov noeqpar mr-eu jeq-aq, ghawqmya pov yamr-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuf ta laer aernar, daefpov daefpar ghaq-euq khawf, noeqbanq sawrlaeq mrbanq mrlaeq-eu tiqkhaeq maqtaq ni, noeqbanq nya mrbanq mrlaeq nya-eu mirnae, aqmyanluf noeqpov noeqpar-eu nuima ya'anr mae. Aqdui yawqha-euq nuima-anr yawqha yawmuiq-aer lawqhaw ghaq nar, yarkhaq dar gar maqya daq-a. Ngar jan yif luf ma lor, maqjan yif nya lor laer yawqhar yawqha lawqhaw-awq. Yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awq. Nawq-euq lafkhoer Yeqsur Kali jawrluf gar nawmaf maqsiq te laq. Nawmaf lawqhaw-eu jeq-anr maqkamq coer nar, nawmaf-euq lafkhoer Kali maqjawr-ar. Miqyaer yarkhaq dar-eu aryamq paele-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr jeqhuq dar-eu laer ghae-eu mae. Aqdui-anr jeqhuq dardanq bae nar, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq gharduq aqjox-aer arsaq saq nmr. Jarlif lafkhoer aertaq-euq, kakhof-eu jeq-anr yanya ni tsawrmuiq deuq khawf maqawq-eu-aq, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu iqbax yadeuq ngar dzaeq arnavni par shaqjaeq nmr. Khoermirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yadaq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq mr ghae-awq. Khoeruqtaf, safjav yif-eu bae-euq yawsanr ghaq-anr yawqha-euq saflar anaeq-awq. Tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar larni Miqyaer ymq-eu deuq Miqyaer bif-eu mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-anr khar bif-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf ngar jawrgar lar taef-a. Ngar jawrgar khar lar-eu tsawrhaq deuq-anr ngar maqbyaerdzae. Aqda Miqyaer maqbi lar nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngar jawrgar maqlar nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur pav aer-eu, Miqyaer nae bi lar-euq maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngar jawrgar maqlar nya-a laer ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngar ghofler-eu-aq, nawmaf-euq gharduq muiqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, nawmaf-anr cawba-eu ghaq maqoe nya-a. Ngar ghofler-awr, nawmaf-anr cawba-eu ghaq-anr khaerghae lef ma. Aqyawf oekeuv nar, aqyawf nawmaf-euq lafkhoer jawr-awr, iqbax garkawv, yawtsaq yawdawr jeq garkawv, Miqyaer uvlanr-eu jeq garkawv, Miqyaer yarkhaq dar-eu garkawv, mirtsaq zaqdeuq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq iqbax noeqpov-awr iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr yanya ni, Miqyaer nae Yeqsur-anr aqyawf-euq armar paw ciqnuir keuv naeq-awr sheuqghae-eu ghaq hawr-eu kakhof-eu ghaq bipyeuf lar-euq mae. Miqyaer tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu deuq dawqtawvluf iqbax noeqpov-awr daefnya ni aqkawq-aq biftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr binoeqpov binoeqpar-awr yawtsaq yawdawr jeq bisiq nyalar gar noeqtmq luf mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 3, yawhuiq 12 yawnyir 3 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr bifnaeq laf-eu lafsawq baqdanae, ngar nawmaf-anr yawqghaq navluf-anr heulof-aer aer-eu ma. Nawmaf yawqhar yawqha ardzaeq dzeur ni taqnoeq huiq, tsaqtsaq ni taef-aer noeq-awq. Miqyaer nae biflaf-euq jan-eu jeq armyavni anr-eu nya laer sharsawr-awr, yawqhar yawqha siqnya-awq. Teugar durni, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan jawr-eu jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr khawf tafmae de. Yawqha jan-eu armyavni anr-eu nya laer yawqhar yawqha siqnya taef-a. Jan-eu maqlof, jan-eu maqmyaq nar, loflar myaqlar nyani Miqyaer-anr shar-awq. Nawr jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huini anr-eu nar, ghawqpaf arnuiv tiqnuiv daef-ir-euq ghawqpaf tiqbawr arhuini huiq-ir nya ta. Jan-eu jeq khoergar dur mae. Ghawqpaf arnuiv tiqnuiv huini anr-eu nar, tiqnan sar-ir tiqnan huiqlar myaqlar taef-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nuijan armyavni anrnya laer yawqhar yawqha siqnya-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-eu baqdanae ya-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 9, yawhuiq 8 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nawmaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-eu guiqlanq-anr siqnya luf mae. Aqyawf smrmuiq muiqdui dui-eu khawf, aqdui-euq gharduq irsaq saq-eu jeq pyeufle-euq mae. Aqyawf irsaq saq-euq baqdanae aqdui smrmuiq muiqlar-eu gharduq khoerlof-aer mrle-euq mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngar gaq-eu tsawrhaq deuq-anr ngar daeqdaeq-aer yuiv ma. Nuima-anr noeq-awr iqbax noeqpov-awq laer aer-eu mae. Teugar durni, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu Kalizaq yawqghaq navluf-anr tafmae de. Kalizaq geuf-eu khawf, tsawrmyanr taef-aer pitaq-awr nae iqbax maqnoeqpov-eu tsawrhaq tiqpav na deuq jawr-eu mae. Teumirnae, iqbax noeqpov-awq. Ngar gaq-eu tsawrhaq deuq-anr ngar daeqdaeq-aer yuiv ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq geuf taq-awr iqbax maqnoeqpov ni daef-eu tsawrhaq yanr-awq. Yeqsur aer-eu, Ngar gaq-eu tsawrhaq bimuiq larni ngar daeqdaeq-aer yuiv ma laer aer-eu khoer, arnavni kan-eu, arnavni khav-eu, aqdui yabaf yapi-eu maqsiq nya-a. Teumirnae, yawkawr kawr-aer nuima-anr noeq-awr iqbax noeqpov-awr Yeqsur-anr khageuf nar, nawq-anr bibaf bipi-eu laer ghae-eu shaqzanq khoer nawq-anr maqkeuv le-aer yabuq-ir taef-a. Lurkaf yawhuiq 22 yawnyir 32, yawhuiq 22 yawnyir 32 lafkhoer, Yeqsur Sirmoq Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Caerbaw sawr-eu lof-aer yawmuiq yawdoer siqduq larni naef Saqdaq, nawmaf dawqtawvluf-anr lawqhaw-eu gharduq aqkawq-aq yataq-euq mae. Aerkhawf, Sirmoq Nawr jan-eu jeq-anr maqya byaerdzae ni ngar guiqlanq sharluf ma. Nawr noeqpov-awr ghofkhof lar ngae, nawq-euq cawqdeuq-anr khawf ghaq bifnaeq-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr deuq khawf, Yeqsur-anr ngamaf jan-eu jeq bimyaq lar naeqlaf-awq laer shar-eu mae. Teugar durni, iqnan jawr-eu Kalizaq yawqghaq navluf khawf, yawqha jan-eu jeq armyavni anrnya laer, yawqha aqgeu tiv-anr jawrluf nya laer, yawqhar yawqha siqnya taef-a. Ngar-aq, ghaq baq-eu tiv-anr jawrluf mir-a laer siqnya nar-aq, ghaqkhav lar nyani guiqlanq shar-awq. Ngar-aq, ghaqkhav-eu tiv-anr jawrluf mir-a laer siqnya nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer, ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr cawba naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, aqdui jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huini anr nar, boeqjar arbawr heubawr-anr nawq-euq duqcir dawqtawvluf ghawrdov ghae-awr, iqmalavshav-anr daef-ir-awq laer aernaeq ngae, boeqjar heubawr nawq-euq dawq narhaq taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yawrbav yawhuiq 42 yawnyir 5 hawr-eu 6, yawhuiq 42 yawnyir 5 hawr-eu 6-anr hawsher. Yawrbav aer-eu, Dzeurlar ngae ngar nawq-euq garkawv aqcawq jagar taef-aer yagaq haw-euq khawf, nymq-mr ngar ngaq-euq myavnuiv nae nawq-anr yamawr duq-eu ma. Khoermirnae, ngaq nae kharngaeq khartmr dzeur-euq jeq-anr ngar shafdawr-eu lafkhoer, khaqpuiq khaqlaer canq-anr jawr-awr iqbax noeqpov ma laer aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 9 yawnyir 3 hawr-eu 9, yawhuiq 9 yawnyir 3 hawr-eu 9-anr keuvni hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar gaq-eu tsawrhaq-anr ngar daeqdaeq-aer yuif ma laer aertaq-euq lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv iqbax maqnoeqpov ni yawdaef daef-eu aryamq lafkhoer, Kalizaq deuq-anr yawkhav-aer khaeq-eu mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, Yeqsur aqyawf-anr diqmaeq naeq-eu gar yadaq-eu mae. Tiqnan-aq, aqyawf Daqmaqsaer meuq dawqpae lekeuv ngae, mq khoertav pawnae aqyawf jawr-eu tiqjawq japyuq ni yawshaef byale-awr, aqyawf mirtsaq-anr coqdzae ghae-euq mae. Aqyawf mirtsaq-anr coqdzae ghae-awr galuf ngae, heulof-aer aer-eu tersar-anr Sawrluv yagaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf naeq-aer oecaw-euq Sawrluv-euq cawq khoerdeuq maqya gaq-a. Sawrluv-or, Sawrluv-or, aqjeq mirnae nawr ngaq-anr khaeq te laer aer-eu tersar-anr yagaq ngae, Sanqpaq-or, nawr aqsurghaq te laer narhaq ngae, ngar-aq, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma. Tur-awr meuq-anr le ur-awq. Nawr aqjox-aer yajanr-eu khawf, khoergar aernaeq laf taef-a laer aernaeq-awr, Sawrluv turlar-awr myavnuiv byaehaw ngae, myavbaef baef-ir-awr tiqjeq-anr-iq maqhaw mawrnya-a. Aqyawf naeq-aer ircaw-eu deuq nae aqlaf-anr nyaeftaeq-awr, meuq-anr sheuqur ghae-euq mae. Sawrluv noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr janlar-awr, Yeqsur-anr khageuf-eu baqdanae, Yeqsur aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq-awr, myavnuiv bimawr lar-euq mae. Teugar durni, Kalizaq geuf-awr iqbax maqnoeqpov-eu tsawrhaq tiq ghaq, Yeqsur aqyawf nae tserdov taq-euq tiq ghaq pyeuf-eu lawnar, Yeqsur nae jiv-euq jeq-anr yadaq-awr, tiqnan keuvlar ngae, yanoeqpov yanoeqpar lar taef-a. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, Dawqtawvluf muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae.